Hezamara Amchaio Samung Sitra Tangnairokni Yago Koktwma Thumnai Choprobjakmani Koktwma Manmani Yagulo Tangsal Sanja Jorao Bono Nainani bagwi Agartala jibi Sakham Nogo Sogwikha Mantri SuklaCharan Koktwma Tripura Kisasuk Samung Sitra Tangnairokni Yago Choprobjakmani BJP Jonjati Morcha Vice President Mongol Depor Manokoboi BJP ni Kubun Adongrok Koktwma kaisa logothom pandani bisingte fainai osamataini salnorgoi amsani lukorokno rignai bagnani Koktwmani hastini kasa Mantri okra MP Biplab Kumar Deb phiaba logothom panda chengai rejagani damsa sukangno Kisasuk Samung Sitra Tangnairokni Yago ufla kafla khlai rejaka BJP ni logothom pandani luajimung Party Mungo Bokrok Fatih Buzakha BJP Jonjati Morchani Vice President Mongol Depor Mate Khorang ni BJP Adongrok Abo haikeno Yago channel ni logo te camera tongmani Yakulo fano Koktwma Thumnai Komalkanti Tripura no Buto Khlaika Samung Sitra Tangnairok Party Muni Yagulo Sakudukhumanai Tupuzakmani Agartala jibi Sakham Nogo Samung Sitra Tangnairokni Yago Buto Khlaijaknai Koktwma Thumnai Komalkanti Tripura ni Firokmung Bono Buto Tangnairok jotono Tripura Motha Party ni hinai Buinindo Fani Borok hena boya Tripura sa Koktwma Thumnai hinai nugui tongtutui tamuni bagwi Bono Buto Tanglaika Tripura Motha ni bororok abono tui Koktwma ni simino haste gnangai Koktwma Thumnairokni bisingo nugjaka khadumung Hezamara Amchaio Samung Sitra Tangnairokni Yago Koktwma Thumnai Choprobjakmani Koktwma Manmani Yagulo Tangsal Sanja Jorao Bono Nainani bage Agartala jibi Sakham Nogo Sogwikha Mantri SuklaCharan Media Angka Society ni backbone borongni bisingtino dofani bororok Sisamung manu hnai Saka Mantri SuklaCharan Tiniwo udufur matarbarigo Prime Minister bo matarbari mondir abo inauguration khlaipayo abo program payoi aro jibio phai Sogwikha aro phaimani karon kangkai কয়েকদিন আং ত্রিপুরা করই মিয়া সারিগনো আং গুয়াহাটিনি সপাইও আয়ঙ্গ বদলেন্ড পিটিআর नि इलेक्शन कैंपिंग थांगमाने मियाफ्रनो आं खनाका सिनि खरकसा त्रिपुरा सानि बिसिंगो कोक्तुम थुमनाय बा सांबादिक थाइगाबा मीडिया सिनि ताखुब Komalkanti Tripura bo aro Hezamara bo kaisa program ni bagai aro budai news coverage khainan bagai thangkana ke aro borok themanam rok bai attack khlaijakha ke loge no bo aro GBO ai sopaijak sarekti go bono khnawaina tinibo jeheto tabu joraman khaba ai hene ban sabai bono naina hnai ai sopaijak aro GB Hostpitalo so bobai bo malaikha ai bini loge sini ageni IPF ni kasama dong tabuk tabudai boro BJP khlai tongna kai bo bahino aro GB Roma Center no admit tongja kai Komalkanti no naina hne khaimane karon media angkha borok angkha sini society ni kaisa backbone hne mano sini dofani kaisa backbone borok ni bisingtino Tripura jara Koktwma Thumnai media borok ni bisingtino sini dofani borok sisabo borok ni bisingtino sini dofani borok guna kanini hoite Koktwma mano te Kotripura ni digiwa sini society ni bagai belai most important media rok borok ni jini bohok ni bagai samung tanglayo o jagabo राजनीतिक नि नाइसले लाइमुंगो कचरमा जाबो कलायै bo tini obahaike ahot ongka serious tamahin injury ongka batabo doctor ni treatment ko cholai tongo angobono bono nainani bagui tebini poribar bai
Aba charnani bagwi haine wan sabino phaimani ta aro bibi hospital. Abahaikan Koktwma Thumnai Choprobjakmani party mungo kwrwngjak joto Samung Sitra khlainai rokno dakti arrest khlainani bagwi Samung Mantri SuklaCharan nuatia. Bureau report Chini Khorang.